dzieje, ja pierdolę. Kurwa i pionowo. Po sobie ale gdzie na twarzy? Całym ciałem. Nie wiem czy... tak jakby podłączyć dwie elektrody i puszczać impulsy. Jak gra? Jak gra. Cały. Kurwa. Zatrzaskałem już kurwa. Statywie mogę sobie robić dowolny kąt, nie? Lekka mgiełka się nie robi. Tak? Tak. Idą poruszone. Czemu? Bo bym nie chciał. Nie wyjdą, dlaczego? To nie ma tego.
same fotki, tak? Co? To są... Świetne, nie? No. Ale mamy jakie słoneczko ładne. O, wystarczy w zupełności. Chociaż nie, kurwa, nie wystarczy. Kręcisz? Tak. 10 sekund zaraz będzie. Dobra. Na bank nie ma. Pamiętam. Jakbym zrobił parę fotek, to się da złożyć w panoramę? Tak. Bez problemu. Tak? Tak, tylko musisz pamiętać. Niebo po prostu rzuca o ziemię. Nie uważasz? Tak. Cofnij się 10 kroków do tyłu. Czekaj. Będzie miał fantastyczny efekt śmigła. Dosłownie 10 metrów. Moment.